Mit Pälzer Sternschnuppe kann mer net unnerwegs sei, awwer mit em Auto. Un en Autohändler hot jo bekanntlich e großi Gosch, sogar bei uns in de Palz. Oder vielleicht sogar e noch größeri. Na, Isidor, kumm her, schlag ei. 10.000 Euro, pff, sin doch kä Geld. Do kaaf des Auto, guck, wie, mua, wie fei, wie nobel hoscht's uf de Welt. Wo d' hie willscht, nei, un nix wie los. Du fielscht dich noch emol so groß, du hockscht gepolschtert un bequem. So was hoscht doch net deheem. Am 7 fahrscht de fort. Ich sag mol in de Oderwald, in 5 Minutte bischt de dort. Werscht sehe, wie der so was gfallt. Ich will mer's iwwerlege heit. So bebbert jetzt de Isidor. Gell, loss mer noch e bissel Zeit. Ich sprech morje widder vor. Der Isidor kummt am nächschte Dag. Na, nemmscht des neie Auto oder nit? Du bischt mein Freund, heer, was ich sag. Ich hab keen Rewach, keen Profit. Guck, spar der all dei Mieh. E nei Auto un so schnell, pff, ich glaab, es knallt. Was du ich morjens in de Frieh um 7 schun im Oderwald?